Ghulâ ka Ma' Kaè Kholil Yasin panèka kasambu' ka Kè Musleh. La, sapanèka jhughân Ma' Kè Kholil Yasin. Sè ngonjhâng na'-kana' karè sataon ghulâ atanya. Ma' yakin jhâ' abâ'na odi'â sataon? Allahumma shalli ala Muhammad. Koro ghulâ sè èpèkkèr sapanèka. Ghulâ mon coma masalah morok, jhâ' rèng ta' bisa sèyang malem, ta' bisa malem sèyang. Jhâ' lebbhun arè sèyang malem. Bâjâ apa sè ngakanè roman? Coba sapanèka ghulâ. Wah, bâdâ polè. Bâjâ apa sè apolonga tèdung bi' binè? Adhu, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna kèyaè ghellâ' bânnè kèng ta' lesso, lesso kaè jheng-ajheng. Jhâ' ghulâ nèka dâpa' ghellâ' sobbhu. Amolè ghi' Salasa ka sè dâjâ Bâlènglèng ka Probolinggo, Lumajang, Jember, Bondowoso, molè malem dâpa' ghellâ' sobbhu, pas nemmonè tamoy. Marè nèka istirahat sakejjhâ', Jum'at pas mangkat mangkèn. Dâpa' ka roma kèdhi' kol 2, lagghu' mangkat polè. Bânnè kèng ta' lesso, lesso kèng èjâ-kajâ, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an. Oh, nyanyi ghâllu, èko. Sapa sè ngajhâk nyanyi, yâ? Mènta lagu apa, yu? Palèng India dhâddhi ghellâ' nyangghâ adherrâ engko' ro. Iyâ, cè' rèng Madhupat pas mènta lagu India, yâ, yâ. Sè ngartè ro lagu Madhurâ dâ' iyâ ro. Ah, pèpè kalompang, iyâ, dâ' iyâ, mènta pèpè kalompang. Pèpè, pèpè kalompang, dâ' iyâ ro. Toman mèreng lagu nèka. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkelloni. Jhâ' rèng-rèng morok rè bâdâ tarhib, bâdâ kasar, bâdâ targhib. Targhib rèya alos. Yâ marèn Ma' Kè Kholil Yasin rè alos marèn. Mon parlo soro anyanyi India, ha? Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng arè ghi' tang bhâlâ. Padâ na' poton bhuju' Muzakki. Mon ètong-bitong palèng tang ponakan dhâggi' jârèya. Ngartè sampèyan ka India? Dhâggi' nyanyi ta' ngartè. Jhâ' nantang nyanyi mon ka ghulâ, ghulâ nèka mon ayat bân hadis ta' apal, kèng mon lagu mènta taon bârâmpa bhâi ghulâ tokang kabbhi. Akopa'. Èrè kennengnga orkes ngara mon bâdâ teng engko' rè. Mayu. Canda setari pular khusybu. Nah, aku ta' akopa'. Taza taza kali kali hai hum saki diwani hai. Allah, teppa' karè ngapa dinna' rè mèjè'. Sanèka, Ka', ghulâ nèka mon apidato ka roma buru hokom, bahas akhèrat, naraka jahannam, molè ka neddhung, Jo. Mè' molè, Bu', apa, Na', anyar dâpa' la èobbhârâ, ko. Arèya sanyangkan ghânèka dâteng ju'i la pèra', jhâ' molaè lambâ' ghi' kènè' ka sampè' tao maca Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna 'iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah, yauma khalaqallahus samawati wal ard. Panèka acarana saèbu rèng matè. Tako' sareng panjhennengngan sè duwâ' dhâggi'. Èngonjhângaghi Ma' Kaè Kholil Yasin. Dhâddhi bâkto dhân kaulâ, bâ'na Ma' Kaè Kholil Yasin dâteng, abâ. Mon ta' dâteng, dhâddhi maulid. Sapanèka catatan, jasa aghunna bâgi tongna bânnya'-bânnya'na bulân è dhâlem sataon. 12 syahran, panèka 12 bulân sè ampon èyèttok neng Lauh Mahfuz neng è kètab Allah. Neng è dinana Allah, è langngè' bhumè, panèka ampon la èyèttok jhâ' sataon panèka 12 bulân. Ngana bulân Sora, akhèrra bulân Hajji. La neng kètab sè jhâman, neng Al-Futuhatil Ilahiyah. Jalal Sayuti nerrangaghi, ma'lè lekkas taon, mon sè andi' HP buka, bilbina Ustad. 1000 arè panèka, kapan aghunna'a 3 taon samporna, korangè 25 arè. Panèka la marè tajrib, la marè èjhâjhâl bi' Kèyaè Jalal Sayuti sè andi' tafsir, ta' pernah lopot. Kan sabulân panèka tarkadhâng yasdu lailatan, bulân ta' paddhâng samalem, artèna 30, ghenna' 30 arè. Samalem ta' paddhâng. Wa yasdu lailataini, tarkadhâng ta' paddhâng bulân panèka dumalem. Artèna 30 tangghâl, 29 arè. La panèka padâ ghenna', jhâ' sakèng apasa 29 arè, panèka ta' osa nyerra pokok. Mon bânnè 29 arè, panèka korang. Dhâddhi, korangè kapan aghunna'a 3 taon, korangè 25 arè. Satèya saompamana tangghâl bârâmpa sè tangghâl 4. Tangghâl, misalnya tangghâl 7, tèkè' pan lahèr. Saompama. Panèka pamaju sabulân tangghâl 7 mandhi awal, 30 arè. Pas pamaju sabulân polè, tangghâl 7 bulân apa, Rasul. Pas pamaju lèma arè, berarti mon bânnè arè mangkèn, 1000 arèna tangghâl 25 bulân Molod. Panèka ta' kèra kèsè. Sapanèka. Erroh tarètan panèka ca'na kètab molaè tong-tongnga sampè' 7 arè, 40 arè, 100 arè, 4 taon, 6 taon, sampè' 1000 arè. Erroh panèka ghi' ngerroh towana. Tsumma sara ila ma sya Allah. Kapan ladhinna 30 arè, apa 1000 arè? Pas berangkat ka kennengngan sè èkasokanè Allah, ta' tao jhâ' sè amonten. Dhâddhi, ghuru bi' orèng seppo, ca'na Madhurâ pas èrajâi. Sanyatana bânnè mangkèn malolo, bân malolo abâi èsoro abâi. Panèka nèsèdhina kèdhina abhi. Dhâddhi, 1000 arè, 3 taon korang 25 arè. Abu, dia 1000 molaè dhâri sabbhân, jhâ' rèng-karèng corona. Pon. Isra Salat. Mon orèng towa, ajhâna-ajhâna ghulâ sareng panjhennengngan, ko' abhâreng kabhâr. Panèka la samporna. Artèna, misalla, andi' rèng-karèng dhunnya, arèya dhâ' KTP, arèya dhâ' KKN, arèya dhâ' ATM, arèya andi' tarètan binè', orèng binè' rèng binè' sè aghântè. Dukungan sè èngataken essa. Sulu, essa. Coma mon bâdâ aghugât dhâri ibu sè narèma sakola ahli waris, engko' ma' èbhâreng sadhâjâ nèng sakola, jhâ' rèng engko' tempat itu. Jhâ' rèng engko' ya lakè' itu. Abâ' itu faraid. Hokom dhâggi' sè ngatur. Tarkadhâng kapan la adâ' ka hokom, na. Tarkadhâng sè aghugât lo' sakola. Dhâddhi, dukungnga rèng dhisa dukungnga golongan dhâri ghulâ sareng panjhennengngan essa, arèya dhiyâ, arèya dhiyâ, arèya dhiyâ. Pas ngoca', "Salokè jhâ' duku'." Ghâbây tabbhu', sapanèka, ghâbây tabbhu'. Panèka sè èparpajhi sè ghâbây tabbhu' molaè dhâri pamatèna sampè' ka 1000 arè. Dhâddhi, ta' bisa robâ rèng-orèng sè matè sampè' ka 1000 arè. Adhu, tempat sè beddhi kana. Salaman, la ta' kènè', embu ta' kènè'. Iyâ. Sakola. Patang jhâ' ha. Orèng sè lebur dâ' ka sakola rèng matè. Arèya kasehatan, sè haram ghâbây masjid ta' asar. Ta' kèra molja, bhâkal alèssa-lèssa. Mon ta' enga' ka orèng sè matè. Misalla andi' tojjhuwân hajji ta' èhajjiyaghi, otang lèna-lèna, èngghi. Ta' iyâ ollè kantèng Madhurâ, ta' kèra molja. Jhâ' bur-lebur narèma sangkolla orèng matè. Rèng dinna', dhân ghulâ arè. Emma' ghânèka, dhân ghulâ ta' nyoro ponapa, emma' ghânèka andi' ponapa, rowa. Nol. Sè akan-akan orèng ghulâ pola ta' nyoro sangkola, terro ta' nyo'on ka rèng towana. Sangkola sè palèng asli panèka panjhennengngan man-emman ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon karo talopa. Pon. Pas bâdâ tarkadhâng polè, kok abâ' atèngka sè akaè hokom. Tarkadhâng polè ana' tello'. Tello' jârèya la ollè kabbhi. Terros, bâkto nèka bâdâ. Ma' èkabâri, padâ ta' entar. Ma' ta' entar, polana sokor satarètanna. Padâ ta' dâpa' jârèya karè anyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèyaè kasar, bânnè kasar, kakè matè-matè. Padâ ta' dâpa'. Lambâ' jhâ' ghuru dhân ghulâ. Cong, engko' cong mola matè ku aku, wah. Iyâ. Dina jhâ' kana'aghi, apolong kabbhi santrè, tarètan, kalowarga, kabbhi bhângsa apolong. Dina jhâ' kana'aghi. Dina jhâ' kana'aghi, yâ, sih. Iyâ. Kor apolong kabbhi asalamma ghulâ nyong ko' bhunga ana'aghi ako. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ako ana' ko' sè èpabâlâ. La. Tarkadhâng panèka. Panèka sè terjadi dâ' dhân ghulâ sareng panjhennengngan. Ngobu sapè. La ngobu. Arèya sapè ghâbây jhung kandhâng. Mon engko' matè ghu-lagghu bherri', ma'lè ta' kasellas. Kan jhâ' Kanyataanna kapan la matè, jhâ' la rèng tapadhâng. Sè la matè bherri', paterro èdhâdhârraghi tellor dâ' bânnè. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ. Ngobu, ta' ngartè. Khidir. Ta' mungkin jhâ' nyo'onnaghi du'a holan dan seterusnya. Jelas. Satèya engko' kanakan èpateppa' morong è dhunnya. Neng HP nèka ampon bânnya' sè ta' sapaham, yâ ghâllu kèyaè. Tahlilan ta' ollè, pèng sèttong ta' ollè, pèng tello' ta' ollè, molod ta' ollè. Jârèya na' poto rèng cerrè' jârèya. Iyâ. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam asareng para sahabat ja'u ilal mayyit. Rabu kabbhi ka orèng matè, tempat pamatèna. Fa atathu imra'atul mayyit bi ta'am. Binèna mayyit, kaluwargana mayyit, makalowar nasè'. Fa akalu bihi jami'an. Adhâ'âr Rasulullah bân para sahabat sadhâjâ para hadirin. Artèna, ollè. Allahumma shalli ala Muhammad. Can sapa ollè? Ollè. Ponèka. Sapanèka. Polana jhâreng kaulâ hadis sapanèka, sala orèng sossa, sala orèng kapatèyan, ghi' makalowara nasè' rowa. Kakkas sakalè. Abâ' orèng kapatèyan kana'. Bâri' sè kapatèyan, kapatèyan, kenceng sè kapatèyan, ha? Iyâ. Terkadang bungkus sè kotang sampè' sè, ha? Punten. Panèka orèng sè pon kenyang nabbhi. "Man syayya'a akhahul muslima al-musab, a'tahu Allahu min ulal jannah." Sapa orèng sè entar alalabâ, dâ' ka tarètan padâ sè andi' musibâ sè kapatèyan, maka Allah orèng ghellâ' èberri' ghu-yanggu neng è sowarghâ. Min hulal jannah, hulal karamah, ghu-yanggu kamoljâ'ân. Adhu, malè sè tèngkèng sè kilo-kilo, ha? Iyâ, apa jâ' kakè kok lè' tembus ghu-yanggu. "At'imu li ali Ja'far ta'ama." Kapan la bâdâ kapatèyan, abherri'â dhâ'ârân bârna alalabâ dâ' kaluwarga Ja'far sè andi' musibâ, dâ' kakana èso. Dhâddhi bânnè kèng mabâdâ abâ' entar alalabâ otabâ abâ' narèma lalabâ sombhângan dâri orèng bânnè kèng mabâdâ, èsoro sareng junjungan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enjâ' la ta' rang-korang, sadhâjâ kaollè jhâlân. Ta' ollè tahlilan, tong-sèttonga, anu, ta' ollè, apa sè ta' ollè? Pangèran adhâbu, "Udzkurullaha dzikran katsira." Kakè pabânnya' adzikir ka Allah. Panèka bhunten. Ta' nerrangngaghi bâkto jhâ' bilâ, jhâ' bilâ, bilâ. Ponapa polè sè anandhâ mayyit paleppa'an rowa. Fitnatul mu'mini fi qabrihi. Èngghi sabâ' mayyit. Orèng matè panèka ruwet neng è kobhur. Pètto arè ruwet. Sakabbhi bâdâ è ka'dhissa'. Maka bâsè panèka bi' ulama pas èberri' cara, èmaca'aghi Qur'an, èmaca'aghi Yasin, tahlil bân saterrossa, kaangghuy madhârrâ karuwet orèng sè matè. Wa fitnatul munafiq, karuwetna orèng munafik, arba'una yauma, 40 arè. Dhâddhi, sala kaluwarga sacara umum, tahlil sacara umum pètto arè. Pas marè panèka, tahlil sacara kaluwarga kabbhina 40 arè. Bhunten, na' kabbhi panèka. Adâ' polè, kèng lantaran anyo'onnaghi du'a dâ' ka orèng sè matè. Can pasèra tao. Abâ' orèng. Kèng rowa, yâ. Ghi' corona sabbhân ta' mampu, kèng rowa. Kol 2 ngala', kol 9 lèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi panèka ampon ajhâr ka polè. Ponapa sè èkalako rèng seppo molaè dhâri ngormat Fatihah panèka sampè' molod ghenna'. Qur'anna ghenna', hadisna ghenna', ijma'na ghenna'. Wattafaqal ulama ala anna qira'atil amwat yazidduhum wa yanfa'uhum. Ulama mazhab sè empa', Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki, panèka ittifaq. Artèna padâ setuju kabbhi bahwa adu'aaghi ka orèng matè panèka dâpa'. Dâpa'. Bân amanfaat. Du'a, "Ya Allah, maghfir bil salam, engko' mandhâri sapora." Dâpa'. Mon Qur'an, menurut Imam Syafi'i, panèka sabellunna maca, otabâ teppa'na maca, Qur'an, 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 juz, otabâ bilâ marè maca, èkertekkaghi bahwa Qur'an èlèngaghi ka. Dhâddhi, mon ta' kadhâ' sapanèka, ta' dâpa' dhâri Imam Syafi'i. Tapè dhâri Imam Malik, Imam Hanafi, panèka kan laèn Syafi'i, Ahmad Hambali, makè ta' èkennèng. Karena ka'dissa' adhâsar Kanjeng Nabbhi, amalla Adam bhâkal potos kapan la matè, kecuali tello'. Shadaqatin jariyah, asadhâka. Asadhâka tamaso' panjhennengngan andi' aèng somor, panjhennengngan matè. Somor ghellâ' panjhennengngan ollè, panjhennengngan matè ollè panjhennengngan. Nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, sanajjhân panjhennengngan la matè, salama ka'dissa' èangghuy panjhennengngan ollè ghânjhârân. Allahumma sholli ala Muhammad. Panèka sadhâka. Pas sè nomor 2, Ilmu yuntafa'u bihi, andi' ilmu sè bisa èkala' manfaat. Misalnya, dhân kaulâ santrè, la dhâddhi kèyaè, terros dâ' bâbâ'ân dhâddhi kèyaè kabbhi, dhân kaulâ makè la matè, pancèn ollè panjhennengngan ghânjhârân sabâb ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakeddhi' ta' pernah tobâ ngalè'è ghânjhârân dhâri emma'. Karna asabbhunna ka'dissa'. Dhân kaulâ abhâjâng kaulâ bân ghuru, maca Qur'an bân ghuru, ghuru ka ghuru, sampè' dâpa' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas polè, "Wa waladin shalihin yad'u lahu." Andi' ana' sè sholeh, sè aghântè. Èngghi. Sè adu'a. Ya Allah, emma' mandhâr salamet, emma' mandhâr salamet. Ghi, can ghellâ', makè kènèyan Qur'an nèka dâpa'. Èngghi. Mara. Orèng lowar sè ta' endâ' ka tahlil ahli kabbhi panèka. Ponapa? Polana Qur'an ngataaghi, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Sabellunna kalakowan, arèya ta' dâpa' ka manossa kacuali napa dhibi' kowa. Panèka sè èsabâ' dalil. Bi' golongan orèng sè ta' dâpa' ka molod tahlil. Manossa ta' ollè ghânjhârân kacuali napa dhibi'. Lah, bhender sè èattas Qur'an. Dhâddhi, sala-sala, mon iyâ ollè ta' dâpa'. Ètentang neng è tafsir Jamaah. Ètentang Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah panèka ulama'na bhuju'na Wahabi, bhuju' Muhammadiyah. Panèka ulama. Bhender, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Manossa sè èkaollè coma napa dhibi'. Coma, illa fi ihda wa isyrina mas'alatan. Coma 21 mas'alah panèka makè ta' noro' alako dâpa'. Ca'na Ibnu Taimiyah panèka. Ibnu Taimiyah panèka ulama'na bhuju'na orèng Wahabi. Iyâ, kèng bânnè 21 masalah. Mon 21 masalah rè pastè dâpa' makè ta' noro' alako mayyit. Di antarana, di antarana malè kerrèng. Nyombhâjângè rèng matè. Nyombhâjângè rèng matè panèka hakèkaddhâ du'a. Bânnè bhâjâng hakèkaddhâ. Solat ta' asojud, ta' aruku', ta' iyâ, ha? Coma atakbir pa' kalè. Di antarana, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Mandhâri sapora'a mayyit panèka, ya Allah. Mandhâri kanèserra. Du'a. Dhâddhi, can Ibnu Taimiyah, mon lakaran can ghellâ' lakona rèng odi' ta' dâpa' ka rèng matè, arapa golongan jârèya ma' èbhâjângè mon matè? Apa parlona? Mon andi' kayakinan ta' dâpa'. Jhâ' rèng nyombhâjângè rèng matè panèka hakèkaddhâ du'a. Buktèna jhâ' du'a, can Imam Baghawi, can Imam Bandaniji, ta' osa andi' wudu. Buktèna. Èngghi. Dhâddhi hakèkaddhâ du'a ka'dissa'. "Allahummaghfir lahu warhamhu." Mon lakaran ta' andi' kayakinan du'a ka rèng matè. Du'ana sè odi' jârèya ta' dâpa', apa parlona èbhâjângè? Allahumma sholli ala Muhammad. Enjâ' polana anu kèna, polana èserrang satèya. Èserrang. Iyâ engko' bi' kakè rèng-rèng bhudhu la sè nya'-bânnya' èbâr. Arapa kakè ma' amolod, saopama tè iyâ, ha? La jhâ' nya'-bânnya', polana tang ghuru kèyaè amolod, marè. La ta' osa dâ' essa. Adhu, apa polè satèya la dhâddhi adat enga' molod apa iyâ? Dâ' remma abâ' sè ta' molod, jhâ' rèng bân ghu-lagghu nèngtèng berkat dâri romana orèng, ta' iyâ, ha? Iyâ, èpakowa sè ta' molod. Iyâ. Sala ta' todus ka Allah bi' ka Nabbhi, molaè todus ka berkat bâlâkka. Ta' iyâ? Iyâ. Engko' kasar, kana'. Engko' teppa'na morok enga' rèya, jhâ' rèng engko' rèng lapangan. Wah, bâdâ ustad. Ustad entar. "Kèyaè, tangngaghi, Kèyaè." "Apa?" "Mangkèn rèng amolod berkaddhâ jhung-rajâ'ân. Bâdâ kipas, bâdâ kompor, kabbhi bâdâ. Jhung-rajâ'ân." Engko' ajâwâb sè keccap, "Ta' arapa kor ta' jhung-kènè'an, ko' bi' engko' ta' la marè." Adhu, adhu apa? Iyâ. Sè pentèng, abâ' alalakon karana Rasulullah. Abâ' kabhâghusân bân arè terro atamba'a. Berkat bân taon terro sajâna bânnya', jâgâ tamba jhâjhân sèttong, ta' iyâ? Adhu, nga' bâri' ghi' korang dâ' remma kana' sobhâko. Ta' iyâ abi' sè èkamolod. Iyâ. Coma bâdâ sayangnga sèttong. Molod rèng dinna' apa? Engko' ta' èonjhâng. Iyâ. Parkara sè ngonjhâng sapa? Dinah engko' aberri'a èlmona bhâi. Malè kakè ta' alako mamong. Iyâ. Dhâddhi, ponapa sè èkalako ghuru final panèka kabbhi. Coma panjhennengngan jhâ' andi' parasaan bahwa molod panèka wajib, bhunten ta' wajib. Artèna ghu'-agghu', na'-kana' kènè' jârèya kapan la marè ollè berkat, mon coma abhânta, kalowar kala maèn lèker, jhâ' ngèr-ngèr. Sapanèka, molod panèka ta' wajib, bhunten. Ngohola rèng matè ta' wajib, bhunten. Jhâ' sakènga abâ' ta' amolod, ghu'-agghu' ta' kèra ètanya'aghi polana abâ' ta' amolod. Kèng mon ta' abhâjâng kana', ta' ajum'at, ètanya'aghi ghu'-agghu'. "Awwalu ma yus'alul 'abdu yaumal qiyamah an sholatihi." Dâ'-adâ'na manossa ghu'-agghu' sè ètanya'aghi panèka bhâjângnga. Jum'addhâ. Mon bhâjângnga samporna, laènna ta' patè èyorus. Tapè mon bhâjângnga rang-korang, nukisya alaihil hisab, èokèr, Parèksaan. Ca' Madhurâna makè ta' patè parlo rowa ètanya'aghi. Dhâddhi makè maso'a sowarghâ, maso' dhi-budhi ghu'-lagghu'. Mon karo polana ta' amolod, bhunten. Coma, molod panèka tandhâ kennal pangalebur dân ghulâ dâ' ka ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè jelas, dân ghulâ mènta tolong ghu'-lagghu'. Bhuju', kèyaè, ta' bisa. Coma Rasulullah sè bisa. Asy-syafa'atul uzma, dârâsân sè andi' syafa'at sè rajâ jhâ' nolong narèng saalam bisa. Rasulullah andi' khususiyat. Rasulullah onèng dâ' ka ommaddhâ. Ismuhu, nyamana kennal Rasulullah tao, kampongnga tao, himmatuhu, kaparlowanna tao. Tong-sèttongnga ommat panèka. Abâ' engko' dhibi' kana' kompoy satèya 30 la. Kapan la apolong? Bânnya' èkaloppaè engko' nyaman, bânnya' ghâllu. Tapè Rasulullah bhunten. Jhâ' keddik abâ' andi' ngen-angen, "Dhu, jhâ' karo orèngnga engko' ta' kèra èkataowè bi' Rasulullah." Rasulullah onèng. Panèka molod. Panèka Rasulullah. Èngghi. Bân Rasulullah panèka ngajhâri patot dâ' ka dân ghulâ sareng panjhennengngan, akhlak. Pasèra kaka', pasèra alè', pasèra sè towa'an, pasèra sè ngodâ'ân, pasèra santrè, pasèra ghuru. Panèka buru'na Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng panèka jhâ' pas andhâp padâ. Rèng dinna' mon teppa' ka sè cengkal, duwâ jhâ' padâ ollè cak bârâ' cak tèmor, wah, mattowa. Ta' padâ, bhunten. Èngghi. Dhâddhi, kalebbiyân dhâri Rasulullah panèka onèng dâ' ka tong-sèttongnga ommat, nyamana, dhisana, kampongnga, kaparlowanna. Dhâddhi, mon abâ' molaè mangkèn ta' jhâr-ajhâr kennal, ponapa? Saè lèbât sholawat. Tantona mon orèng kennal orèng lebur panèka noro' kalakowanna orèng sè èkaleburi. Rasulullah abhâjâng ta' pernah tobâng. Sampè' ponapa polè lèma' bâkto, tahajjud, bhâjâng malem. Rasulullah panèka lem-samalem sokona sampè' bârâ. Can soko, ma' abhâjâng malolo ajunan Rasulullah, jhâ' ajunan ta' andi' dhusa. Rasulullah coma sakeccap, "Afala akunu abdan syakura?" Apa engko' ta' dhâddhiyâ kabulâ sè bânnya' sokkorra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dhâddhi jhâ' kalèro paham panjhennengngan. Ano, mon amolod ta' ollè aotang, bi' sapè soro aotang, jhâ' rèng ta' èsoro. Ta' iyâ? Kèng jhâ' aotangnga panèka asal. Iyâ, ka Mekka, ahajji. Bi' sapè jhâ' rèng ta' èsoro otang ta' otang, kèng jhâ' sakènga aotang, sah. Ollè. Rasulullah mon parlo aotang, "Allahumma sholli ala Muhammad." Adhu, na'-kana'. Kapan la ngehol nam'an, ghi' nambu aotang. Anu, kapan la ngredit sepeda. Adhu. Iyâ. Ngredit itu kan aotang, kan, ya, ha? Iyâ. Kapan ka Ghustè ngormat Rasulullah, ta' na-karèna. La rabu Kè Kholil Yasin. Iyâ. Dâ' iyâ, yâ. Mator sakalangkong, mator sakalangkong. Ghulâ ka Ma' Kaè Kholil Yasin panèka kasambu' ka Kè Musleh. Panèka sè ngonjhâng na'-kana' karè sataon. Èngghi. Ghulâ koro apèkkèr sapanèka. Lambâ' Sayyidina Umar, è bâktona dhâddhi presiden. Èngghi, è bâktona Sayyidina Umar dhâddhi presiden, panèka ana'na ngangghuy kalambhi dhâ-bheddhâ, èjhâi', èla'-ghellâ' bi' sabhârengngan. Kapan èla'-ghellâ' bi' sabhârengngan, mamadul. Ma', Yâ engko' ghellâ'-ghellâ', Ma', polana ana'na presiden akalambhi dhâ-beddhâ. Ponapa sè terjadi? Pas Sayyidina Umar entar ka tokang ebbângnga, ka tokang sè ngator gaji. Èngghi, entar. Jhâ' gaji ghulâ 12 bulân èpènta'a kaadâ' èkowa. Èpènta'a kaadâ' 12 bulân. Polana ana' panèka kalambhina dhâ-beddhâ ghellâ'-ghellâ' neng è madrasah jhâ' satèya, neng è langghâr. Pangoca' sè tokang gaji, "Sayyidina Umar, gaji 12 bulân sareng panjhennengngan èkala' kaadâ' panèka, ponapa yakin panjhennengngan jhâ' omor adâpa'a 12 bulân? Ta' la malo kana' iyâ, ha? Satèya biyasa èkala' kaadâ' gaji, ta' iyâ, ha? 12 bulân, ponapa yakin panjhennengngan jhâ' omorra panèka dâpa'a ka 12 bulân, ka sataon?" Buru Sayyidina Umar todus, ta' ngala'. Dina makè tang ana' akalambhi dhâ-beddhâ. La, sapanèka jhughân ma' Kè Kholil Yasin. Sè ngonjhâng na'-kana' karè sataon ghulâ atanya. Ma' yakin jhâ' abâ'na odi'â sataon? Allahumma shalli ala Muhammad. Coma neng è sèttong sisi, saamponna abâ' narèma onjhângan karè sataon, karè 2 taon, kalabân anèyat jhâ' kaonjhângnga dâ' ka'dissa', entara ngajhi, entara morok, panèka è dâlem sataon, 2 taon, panèka la ètolès ghânjhârân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mennang saparo ka'issa' èngghi. Koro ghulâ sè èpèkkèr sapanèka. Ghulâ mon coma masala morok, jhâ' rèng ta' bisa sèyang malem, ta' bisa malem sèyang. Jhâ' lèbun arè sèyang malem. Bâjâ apa sè ngakanè roma? Coma sapanèka ghulâ. Pas bâdâ polè. Bâjâ apa sè apolonga tèdung bi' binè? Adhu, Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Lambâ' saamponna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sèdhâ. Kan rajina Sayyidina Abu Bakar panèka pasèra nyamana Siti Aisyah, pottrana Abu Bakar rajina Kanjeng Nabbhi. Kapan la matè, Abu Bakar atanya ka ana', "Bhing, apa tang kalakowan sè ta' padâ bi' kalakowanna Rasulullah? Rasulullah sèdhâ la, tang manto Rasulullah." Èngghi. Apa sè ta' padâ, tanto kakè sè lebbi tao jhâ' rèng sè apolong sèyang malem. Ajâwâb, "Anu, Abah, sholatuka ka sholatihi." Bhâjângnga panjhennengngan padâ bi' bhâjângnga Kanjeng Nabi. Khosyu'na padâ, mapanna padâ, sosial padâ, adâ' bânnè'na, Abah. Ponapa sè èkalako Kanjeng Nabi padâ sareng panjhennengngan. Sè èkalako panjhennengngan padâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi, coma sèttong sè ta' padâ. Apa, Na'? Engko' terro nèndhâ'â. Kanjeng Nabi panèka, Abah, bilâ marè abhâjâng duha. Iyâ, marè abhâjâng duha. Panèka langsung entar ka pasar Madinah. Neng è labângnga pasar panèka bâdâ orèng kafir Yahudi, la towa, rabung, la ngol-ngol, sambi ngoca' ngemmès, "Sabilillah, sabilillah, sabilillah." Panèka Kanjeng Nabi, Abah, Rasulullah, kapan marè abhâjâng duha, pas mellè arifah. Arifah panèka, mon khubus panèka rotè ghântheng, arifah panèka rotè bâ'-jhubâ', apen nyarèng Madhurâ. Pas mellè aèng. La panèka pas entar ka labângnga ka pasar Madinah, orèng kafir Yahudi panèka la towa la aghili kabbhi la anu. Terros, kapan dâpa', "Sabilillah," pas rotè ka'issa', Abah. Èanu, ècarè, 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 pas èsabâ' ka aèng, pas èdulâng bi' Kanjeng Nabi. Arè Kanjeng Nabi kèna'. Èdulâng. Orèng kafir panèka. Èdulâng bi' Kanjeng Nabi. Bânnè coma kèng èdulâng. Jhâ' rèng la ngol-ngol dâ' ghighi. Sala sapanèka sambi ca'-ngoca', "Adhu, satèya rè adel-model, mon lambâ' ghâmar coma Yahudi, Nasrani molaè dibâ-amba. Satèya bâdâ ghâma anyar, nyamana Islam, kowa." Sè nyambi jiyâ nyaman Muhammad, rè'-kèrè' bâri', Kanjeng Nabbhi adulang. Abis kèng rèng Kampadhâng nyaman napok jârèya. Ta' iyâ, mè' rèng kapèr polè. Èdulang. Marè. La. Rasulullah ta' ajâwâb, pancet. Sèdhâ Rasulullah ètendhâ bi' Abu Bakar kalagghu'na. Rasulullah sèdhâ bâri', Abu Bakar sè nèndhâ. Kapan dâpa', Abu Bakar mellè rotè, pas mellè aèng. Abu Bakar rowa na' ta' tao la-alana, sè ghenna' ghighi. Kapan dâpa' bi' Abu Bakar, èkala' rotè ghellâ' èceccettaghi, èkala' èceccettaghi. Adâ', adhu, arè ma' bânnè andi' sè bâri'. Mon sè bâri' tanangnga lembut, alos, lemmes. Kapan satèya sala tanangnga kasar, ya èceccettaghi, kowa. Sambi ca'-ngoca', lambâ' ghâmar coma Yahudi Nasrani. Satèya rèya adel-model, bâdâ Islam. Nyaman sè nyambi ca'na Muhammad. Abu Bakar ta' bettah. Ta' bettah. Ma', sè bâri' rowa ma' sè anyama Muhammad Rasulullah. Satèya rè santrèna Abu Bakar. Manglo tanangnga kasar rowa. Ta' bettah Abu Bakar. Akhèrra, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng hidayah dâ' ka atèna orèng Yahudi. Hidayah dâ' ta' kèng polana kèyaè, ta' kèng polana rèng tanè, ta' kèng polana rèng bhâjing. Mon bi' Allah èpabhâghussa nyaman, èpabhendherra. Apa sè èkoca'aghi? Pas nangès orèng Yahudi panèka. "Abu Bakar, umdud yadak." Jhuluwaghi tanangnga Abu Bakar, engko' terro asallèma, engko' terro ngoca'a kalèma, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Artèna orèng Islam sè ollè saalam bânnè urusan carok, bânnè urusan perrang, tapè dhâri kabhâghusânna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam, Kanjeng Nabi ta' ngajhâri atokar, Kanjeng Nabi ta' ngajhâri soker. Iyâ, jhâ' ghâbây kol-sangkolan soker bi' tokar, jâ. Ta' ollè. Lambâ' Kanjeng Nabi kana' ama'mom asar. Ajhâlân. Lèbât neng è romana orèng kafir Yahudi, kan roma rèng Arab rèya kat-tingkat. Kapan Kanjeng Nabi lèbât dhâri candhèla ghellâ', pas apa, èontalè zimbil. Zimbil rèya jhâ' sè satèya karèksèk. Èkarèksèk ghellâ', non ghellâ' non èssè taè, cemmer kabbhi otak. Pas èontallaghi ka bâbâ. Teppa' ka sèra Kanjeng Nabi, la lebah londhu kana' bâceng kabbhi. Dâ' remma ra-kèra sakèng rèng Kampadhâng. Ra-kèra jâwâbânna dâ' remma. La panèka Kanjeng Nabi la ta' bu-dhâbuwân, ghubâr ka dâlem, pas mandi pabhersè asalènan, mangkat polè. Makè ka ana' ka binè Kanjeng Nabi ta' ator-totor. Kan bhârâng rahasia panèka. Rahasiana orèng. Marè. Kapan la abit orèng Yahudi panèka ghering. Rasulullah ngèdhing bhertha jhâ' andi' tatangghâ ghering orèng kafir. Panèka Rasulullah pas mellè rotè, mellè lè-ollè, mellè kabbhi bâdâ, pas ètèngtèng. Kan rèng Arab rèya, adâ' rèng Arab mokka'an roma laèn bi' rèng dinna' akancèng. Orèng panèka parappa'na komat, ko'-palekko'an aghedher. Kanjeng Nabi adhâk-dhâk, "Assalamualaikum," can Kanjeng Nabi. Ngèdhing jhâ' sowarana Kanjeng Nabi, tako'. Èsangka Kanjeng Nabi bi' orèng Yahudi, èsangka malè sè ri'-bâri'. Adhâk-dhâk polè. Akhèrra èbukka' labâng. Orèng panèka kapan la èbukka', buru, ella jhâ' buru, amsik, neng-enneng, neng-enneng, neng-enneng. Engko' kèng entara nyandhâ', polana kakè tatangghâ orèng kafir Yahudi ghering, engko' entara nyandhâ'. Èsaghu entara males. Allah Subhanahu wa Ta'ala asabâb lembuddhâ kasadarna Ghustè Kanjeng Nabi panèka aberri' hidayat ka orèng panèka, pahabhâlik, "Umdud yadak, jhuluwaghi tanangnga Muhammad, engko' terro asallima, engko' terro maso' Islam, maca'a kalèma, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dhâddhi, mon kakè anyama'a santrèna kèyaè, anyama'a ommaddhâ Kanjeng Nabi, jhâ' atokaran sè tatangghâ'ân, jhâ' sokerran sè tatangghâ'ân. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man hajara akhahul muslimah." Èngghi, bi ghairi udzrin syar'iyyin. Sapa orèng soker ka tarètan padâ Islamma, tatangghâ padâ Islamma, kalabân tadâ' udzur syara'. Iyâ. Sèkèt udzur syara' rè sè èkarebbhâghi, engko' mon akor bi' rowa sajân jhubâ', sajân ta' karowan, adâ'. Saupama. Ponapa? Bârâ pa' arè. Soker pa' arè. Èngghi. Saarè dântè', polaghi asapora. Du arè dântè', tello arè dântè'. Kapan la pa' arè, ètotop panyaporana Allah. Harramallahu, harramallahu raihatal jannah. Harramahullah. Haram orèng panèka sè ngello'a apa? Sè ngèdhinga bâuna sowarghâ, apa polè maso'a? Adâ' amal-amal sè nya'-bânnya' rowa. Dhâddhi sakalèyan aghi', jhâ' rèng-orèng Kampadhâng rèya, iyâ molaè bâ'-lambâ'ân sè bânnya' è santrèna tang bângatowa, bângatowa parajân ta' iyâ, ha? Sènga', sènga', jhâ' sokerran. Soker bi' tatangghâ, enjâ' mon bâdâ sakè' ghâringnga ta' kèra rèng lowar, sè ngosong ta' kèra rèng lowar. Allahumma sholli ala Muhammad. Jârèya parlona ahol. Iyâ. Sènga'. Satèya masalah nyalasè malèn palèpasaghi bi' Kè Kholil Yasin. Dhâbu, "Man zara qabra apa abawaihi aw ahadihima." Sapa orèng nyalasè dâ' ka kobhurrâ emma' embu', atabâ sala sèttongnga emma' ghi' ta' matè, otabâ embu' wa' è bhendhummi Sorbhâjâ, nyalasè kakè. Kulla lailatil jum'ah, bân malem Jum'at, kana'. Au yaumiha, atabâ bân arè Jum'at samènggu sakalèyan. Kana barran lahuma. Orèng sè nyalasè ana' ghellâ' anyama ella abhâghussaghi, ngormat, mabâli jasana emma' embu'. Wa ghufira lahuma, saporana emma' embu' isa, apa dhusa Rabbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pora. Bân malem Jum'at. Arè Jum'at, Kanjeng Nabi ta' adhâbu kulla lailatin, ta' adhâbu bân malem, enjâ'. Arapa? Mon pa' Kanjeng Nabi adhâbu bân malem soro nyalasè, nèka obâdhina. Palèng terro dhâddhiyâ dhukon ta' iyâ, ha? Terro satèya. Samènggu sakalèyan. Panèka, arapa engko' ma' bângal ngoca' kèng terro dhâddhiyâ dhukon mon bân malem sè nyalasè? Dan ghulâ lambâ' omor 17 taon, jhâreng dan ghulâ panèka apolong bi' majhâdhi' molaè ghi' kènè', ngajhi ka majhâdhi' kaalè'è embu'. Panèka kapan la omor 17 taon, kapan bulân, apa, Rejjeb, Rebbâ pasa. Bulân Rejjeb tangghâl 1, dan ghulâ sareng ghuru dan ghulâ èsoro apasa, èkancèngè labâng. Sampè' tellasan. Bân arè kodhu hatam Qur'an sèttong, kacuali bulân pasa kodhu hatam duwâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhânjhi abinè panèka dan ghulâ bân taon sè alako. Iyâ, segghân kèna è jhâreng lambâ' la kar lalaèp. Bu'u' ro, bu'u' nga' rèya rè. Saarè samalem bhukan bi' anona. Panèka kapan la dhing malemma, adâ' listrik lambâ', nyambi talempè', dan ghulâ pas èater ka sombher. Kapan marè dhâddhi sombher, pas èater ka makamma Bhuju' Dulalam. Kan makamma Bhuju' Dulalam panèka è olo. Pas è seddi'na panèka, è tèmorra panèka sapanèka, makamma Bhuju' Abdussalim, Langghâr Sombher. Ghulâ bi' ghuru dân ghulâ pas èater ka makamma Bhuju' Salim. Bân malem. 3 bulân bânnè 3 bulân malolo jhâ' bârâmpa taon, sekitar 3 taon èngghi. Èsetrap enga' panèka. Terros, "Cong, nyalasè ka Bhuju' Salim, Bhuju' Ghâr Sombher, yâ, Cong. Mon ngèdhing adânna Bhuju' Salim, ta' osa ngajhi alèm dhibi', bi' Allah èberri' èlmo ladunni," can. Marè. Ko' atanya, "Bâdâ'â lambâ' sè ngèdhing ko'? Bi' engko' jhâ' engko' terro taowa." Pas ajâwâb, "Yâ lambâ', Cong, Kè Sabrawi, man Towan Hoda, bâ' Towan Hoda, emma'an Kè Wahed, yâ bâ' Towan Taprani, emma'an Aba, Ka' Masra'i, arèng ngèdhing." Iyâ la. Manglo can ko'. Iyâ la, angghep adâ' la dhâddhi macan kabbhi, macanna èlmo. Iyâ la, engko' nyalasè kana'. Bân malem nyalasè. Kapan, kan kol 12 malem maso'. Tardhep engko'. Kapan la tardhep, è tang adâ' panèka kapan la mella', pas bâdâ talam enga' rèya rè. Dhinèng neng è talam ghellâ' bâdâ kerrès. Bâdâ matan sello'. Pa' bâdâ sowara. Kala' kerrès jârèya, Cong. Ajârèya mon bâdâ angèn, bâdâ kattono, napa bâdâ iyâ pèngo. Tuh. Kala' matan sello' jiyâ, Cong, mon èsabâ' ka aèng, pas ènomaghi ka orèng, panyakèt apa'a bhâi bârâs sè kowa. Arèng ko' sattè can ko'. Engko' pas nyo'on, "Ya Allah, bânnè panèka, ya Allah, sè èkaparlo dân ghulâ. Dân ghulâ kèng terro taowa ngajhi." Ma' kaè lambâ' rè nokolan kana'. Nokolan. Èsetrap ghun saarè pamanjheng. Iyâ. Ta' parlo. La panèka kapan mella' èlang. Kapan lèna-karèna engko' satèya la towa. Arajâ èkala' sala engko' ollè èlmo pola can engko'. Sattè kobi engko'. Dhâddhi pojhur Kanjeng Nabi ghellâ' adhâbu bân arè Jum'at. Otabâ bân malem Jum'at, ta' adhâbu bân malem. Iyâ, mon parèng dinna' bân malem nyalasè, pakoro obu' rojhâng lanjhâng dhâggi' lap-mahèlap, dimma wali ta' iyâ, ha? Iyâ. Iyâ la, ka, kèng adhungngèng rèya. Kakè è dhâlem sakabbhiyânna lalakon, jhâ' la jhâ' maca sholawat adâ' polè kèng karana Ghustè Kanjeng Nabi. Lebur, senneng. Iyâ amolot, iyâ kèya. Iyâ la. Sholawat sakonè', yâ, dâ' iyâ. Bâdâ orèng matè. Kapan la ètanya'aghi lem kobhur kana', "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" La ta' bisa ajâwâb. Ta' bisa. Pas bâdâ wa ja'a rajulun, bâdâ orèng lakè' hasanul wajhi, ghântheng. Iyâ. Jheng-manjheng baina malaèkat sè duwâ' wa baina mayyit jârèya. Pas manjheng, pas neng-enneng. Jhâ' tanya'aghi polè malaèkat, ghulâ sè ajâwâb bhâi kowa. Bingong malaèkat. Ghulâ sè ajâwâb. Kapan abit mator ka ajunan Ghustè Allah, "Dâ' remma panèka, Ghustè?" "Iyâ la, cokop la jârèya, jârèya la sè ajâwâb." Dhâddhi ta' tao sè mayyit, pasèra panjhennengngan. Engko' sholawaddhâ kakè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi èghâbây haddam malaèkat, engko' sè ajâwâbbhâghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' wa mattowa rèng dinna', engko' maca sholawat malolo. Terros ta' abhâjângnga, ta' ajum'adhâ, sapa sè ajâwâbbhâ? Jhâ' wa mattowa. Yâ la, yâ. Kasar. Marèna jhâ' rèng-rèng morok rè bâdâ tarhib, bâdâ kasar, bâdâ targhib. Targhib rèya alos. Yâ marèna makè Kholil Yasin rè alos marèna. Mon parlo soro anyanyi India, ha? Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng arè ghi' tang bhâlâ. Padâ na' poton Bhuju' Muzakki. Mon ètong-bitong palèng tang ponakan dhâggi' jârèya. Saporana sadhâjâ. Mandhâr apolong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Jhujhu'è kabbhi mandhâr salameddhâ sakaluwarga. Sè la matè bân sè ghi' odi'. Mandhâr dhâddhiyâ orèng Islam. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ghulâ molèya kaadâ' ma' Kè Holil Yasin, nomer sèttong marèn asar kaonjhângan è parjân. Kadhu kalèna panjhennengngan mon bâdâ dân ghulâ ta' kèra mokka' India dhâggi' èghi. Sakalangkong.